Ces commutateurs linéaires Getron Oil King V2 arrivent déjà lubrifiés en usine, ce qui offre une frappe très fluide dès l'installation, sans travail supplémentaire. La sensation de frappe est à la fois onctueuse et contrôlée, avec une force d'actionnement d'environ 55 grammes qui convient bien au jeu comme à la saisie prolongée. La course totale d'environ 4 mm reste classique pour un clavier mécanique, mais le profil linéaire et la lubrification réduisent nettement les bruits parasites et les frottements. La durabilité annoncée de 60 millions de frappes par interrupteur rassure sur la longévité du clavier, même en usage intensif quotidien. La compatibilité à 5 broches et la prise en charge des diodes électroluminescentes à 2 ou 4 broches, ainsi que des diodes électroluminescentes montées en surface, facilite l'intégration dans de nombreux montages personnalisés. L'emballage en plateau individuel protège très bien chaque interrupteur pendant le transport, ce qui limite les broches tordues et garantit une installation sans mauvaise surprise.